Yes. Starting now, always. Tapos, hindi ka ba nag-scroll sa sa Facebook, sa Instagram, sa TikTok? Dito ka lang sa Bigo talaga nagtambay. I'm single. You chat here in my live. May lagnat nga kaya wala magaw. How about scrolling in the TikTok? Duh. Ang gusto mo lang talagang makita yung pagmumukha ko. Hindi ka pa nainip? Sanzuko, hello. Na-scroll in, nag-notif ka. Duh. Fine. Bala ka dyan, maboboard ka sa akin. I'm single, Yokoyo. Yoyoko. Ano ba yan? Yoyoko. Hey, that's my mind. Daming ano dito. Ay, nakalahid. Hi guys. Ano na? Andiyan to kong gibuhat sa unay. Ano ba yung ginawa ko before? Survivor, hello. Hi, ID number, Kicks, hello. Ano ba to? Ulo. Kamusta? Nag-charge din kasi ako. Drink some water, Akiya. You, your lips look so dry. Maybe sa ano yan? Maybe, it's because sa lipstick. Hi, love. Ganda mo. Thank you, Nansky. Patrick, hello. Diwata. Yeah. My lipstick is so dry, no? Ito kasi yung ginagamit ko. Grabe. Ano ba itong si Yoko. Saan ko mapag-pronounce yung name? I know Yo-Yo. But yeah, I'm single, Yoko. No, I just call you Yo-Yo. Hi Dave, how are you? Thank you. Ano ba yan? Joko, hello. Hi Mark. Aubrey, hello. Sis, naka-Zoom live ka. Wala, gusto ko. Tsaka ba? Yan. Okay na ba yan? Hi Diesel. Ben, hello. Malay kamay mo. Okay lang? Para lang ako nag-FaceTime. Sakit na kasi ng likod ko eh. Ngayon lang ako nakahiga ulit. Thanks sa concern. Hi Harley.
Wait lang ha. Yeah, you should sleep na, JD. Huwag kang tumambay dito, matulog ka na. Goodbye! I'm here. I'm here, Yo-Yo. Kalapastangan, hello. Hi, Lestat. I'm just new here in Bigo. Yo-Yo. This is my second day living. Batusay, kamusta ka na dyan? I just got back to Bigo after 4 years. And yeah. Hi, trader. Yes, I'm serious. That's why it's hard to like gain views. Hi, Kalapastangan. Where have you been? I nag-stop ako. I just stopped because I'm busy with my life and I'm doing a live selling, and I made a decision to go back to Bigo. Supposedly, I'll be back. I back. I'm back November 1st, and yun, it did not. It did not, because of the earthquake and the typhoon here in my city.